А как поднять бабла? Куда нажать? Азия на 300 пора. Я трачу и не плачу. İşlemää lääzım bı, artist olacam bı. Haydi! Nicä kazanmaa para? Dooru. Lääzım işlemää. Bir çocuk Tunisiyadan annattı bana, nicä o kazanarmış kazinoların evlerindä para. Ama o diildi zengin, onuştan onun laflarında yoktu kuvet hem usluluk. Neredän başlêêr kazinonun istoriyası? İlk kazino Ridotto açılmış Veneţiyada 17-ci asirdä. Bir örtü altında bir klisedä, sol tarafında oynarmışlar kazino, öbür tarafındasa Allaha izmet edärmişlär. Nicä siz sanêrsınız, dooruydu mu bu? Bakarak taa ileriki vakıtlara, biz var nicä görelim başka oyunnar da, angıları oynarmışlar paraya ya da başka işlerä. Allahın lafı üüreder bizi, ani biz lääzım işleyelim kendi ellerimizlän, terleyip tä hem koyalım kuvet, ani olsun deyni bizdä hergünkü ekmeemiz. İşlärkän işimizdä biz lääzım işleyelim nicä Allaha deyni. Da sevelim hem çok Allahı. Ozaman bizim üreemizdä olacek usluluk hem raatlık. Bibliyada yazılı: "Ama kim zengin olmaa pek isteer, o denemeyä düşer. Bir arkannan tutulêr, hem çok ahmakçasına hem zararlı havezlerä kapılêr. Ani insanı buuldurêrlar hem kayıplaa battırêrlar." Kayıplaa şindän sora düşerlär o insannar, angıları kaybettilär kendi evlerini, aylelerini, uşaklarını, dostlarını. Onnar söleer: "Bana bu yaşamakta uymadı." Ama uyacek, her Allaha verärseydik kendi yaşamamızı. Allah da yardım edecek bizä ozaman, açan biz biraz kuvet koyacez, uşaklar kendi üürenmektä, büüklär işindä. Tutunuz aklınızda, ani sade Allahta ruh zenginnii hem sade Onda mutluluk. İnanın Ona hem koymayın umudunuzu paraya ya da geçän işlerä. Siz beendiyseniz bizim videomuzu, paylaşın onunnan başka insannarlan da. Kalın saalıcaklan.